Bukan Lamborghini ini malah kok gini. Putra bungsu. Kan? Eh, ini kendaraan pengantin. Itu gimana sih? Itu ya. Ini namanya masa kecil bahagia. Padahal gimana sih lu? Emang kurang bahagia sih masa kecil kita. Tuan Putri. Dika, lu ngapain sih? What's with? Emang kenapa sih? Salah gue apa? Perasaan lu selain gue melulu dah. Kenapa? Gak suka lu gue selain. Resek lu. Kepada bintang aku melari. Dalam tidur pun ku sebut namamu. Bila memang kita takkan bersatu. Wih, Dika, apa kan sih? Lepas gak? Ini baju gue. Lu tuh bantuin gue kayak bantuin kucing dong. Lepas. Banyak makasih ditolongin. Lagi yang lu bantuin gue kayak bantuin kucing. Tapi masih. Ah, berisik bulan aja. Gak bisa lewat situ dah. Salah. Alah kan, ngapa lo? Gitu weh, ntar lu ketabrak mobil kepalanya copot. Hari tak pernah sama. Senyum lu bisa selepas itu ya kalau gak sama gue, Dar. Allah selalu menjaga. Bila ada rintangan, tanda Allah sayang. Makasih ya, Syah. Kamu udah ngajakin aku muter-muter naik odong-odong. Aku jadi berasa segar lagi pulang dari rumah sakit. Dan di sini pemandangannya lebih indah ya. Soalnya kan kalau di kota biasanya udaranya nggak akan sebagus ini. Harusnya aku yang berterima kasih sama kamu, Nang. Karena kamu udah mau maafin aku. Dan juga aku minta maaf karena sikap aku yang kemarin ya. Ya nggak apa-apa. Aku ngerti kok. Dan memang seharusnya kan aku cerita sama kamu. Nggak ada yang salah, Syah. Pokoknya kita saling melengkapi satu sama lain. Gombel kesana kemari, gak ada yang peduli. Mana yang disamping gue si Dika lagi, sepengen resim tampun. Sinar. Bisa manusia juga ternyata sikapnya dia. Ini gue liat nih. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Ya, jorok banget sih lo. Nyisat rambut gue pake kaos kaki lo yang bawah sedunia itu. Mau gimana lagi? Rambut lo tuh ngeliatnya udah bet-bet. Sini sono. Ya tapi gak pake kaos kaki lo yang bawah itu. Namanya juga usaha effort. Apa effort. Yeah.